BF na hardkorze z rana niczym skisła śmietana. Tym przemądrym hasłem i staropolskim przysłowiem, którym posługiwał się jeszcze Mieszko Plątonogi. Witam was w drugi dzień świąt. Myślę, że poznajecie tą grę taką, w której się biega takim ludzikiem i strzela do takich innych ludzików. A nie, to nie CS, tutaj się z nożem nie biega szybciej. A ja jestem Mikołaj, znany jako Niklaus, a to jest właśnie Battlefield 4. Dlaczego w niego gram? A bo minął już jakiś czas, parę dni od turnieju, który organizowałem z Safe Projectem. I wtedy kapłem się, że w BF-a teraz da się całkiem komfortowo pograć. I po lasie. Powiedziałem, czemu nie? I tak rano sobie siadłem. Wczoraj, ja myślę, że każdy na święta się obżarł. Ja się tak obżarłem, że robiłem taką biedronę, w sensie obalił żech się na plery i nie mógł po tym wstać. Także się nafutrował żech, łozar, same maszkety, same roztomajte. No, maszkety, właśnie. Dobra, też tak nie wiem, co chcę powiedzieć nigdy, bo to tak jest, wiadomo, albo strzelamy, albo gramy. Sorry. No. I tutaj jest moja wyprawa po Złote Runo, czyli, no to nie, to tak nie miało być. Nigdy nie lubiłem hardcora w sumie w BF-ie, przez to, że nie ma hitmarkerów, a BF jednak przyzwyczaił mnie do tego, że są hitmarkery i że wiem, kiedy trafiam przeciwnika. I no, otwarłem, albo po polsku jak to się mówi, otworzyłem tutaj jeszcze przed tym meczem chyba z 15 tych skrzynek. A w sumie, czemu sobie premii nie włączyć, na przykład 100%, o. Wtedy się strasznie szybko leveluje, ja tutaj nie błyszczę BF-em i wstyd mi na tle innych wielkich tego świata, tego YouTube'owego świata. No i tak sobie pykam i strzelam i zabijam przeciwników i powiem wam, że po skillowym CS-ie i przygnębiającym dość mrocznym, ciemnym metro, to ten BF całkiem taki na odstresowy, chociaż może źle powiedziałem, może, no, jak widać, może ten tryb hardcore na odstresowanie to akurat nie jest najlepszy pomysł. Tak mi się coś teraz wydaje. Ale zobaczymy, ile tutaj zdołamy ugrać. Tam już bomby podłożyli. Może rozbroją, może to nie będzie trwało zaś 5 minut. No nie chce mi się tego filmu ciąć, patrzcie. Jaki leniwy ze mnie jest tubeman. No i tak sobie właśnie pykam. I spokoj, mówię wam. Teraz niedługo, chyba w maju, o ile się nie mylę, tak w maju ma wejść wiosenny patch, który ma dodać jakieś nowe bronie. Kilka ma być fixów jakichś jeszcze. Nie chodzi tutaj o Knorfix, żebyście nie myśleli, że do BF-a dostaniecie obiad w tytce do przygotowania. To prawdopodobnie chyba nie o to chodzi. No i spokoj, dobra, jak za darmo. Czaicie? Za darmo coś do Battlefielda od EA-u? No, ja też jestem zdziwiony i też nie dowierzam, ale zobaczymy. No i zobaczymy, ile tu sobie rzeczy naodblokowywałem. Tutaj niewiele, ale z tą premią to się całkiem spoko leveluje. Jakieś parę baretków, dobra. Co tutaj jeszcze mam do odblokowania? Taki karabinek dostanę niedługo. I taki shotgun. No, i 4. gwiazdkę tutaj. Dobra, nie będę wam truł. Zobaczymy się w następnym meczu. No i może, żeby tutaj wprowadzić jakąś, powiedzmy, różnorodność, żeby materiał był pasjonujący i ciekawy i żeby się go wam dobrze oglądało. Chocolate Milk Vlog. Ha! O Boże, ale ze mnie jajcarz. Dobra, coś tu takiego weźmiemy sobie małego zasięgu. Może to... Tłumik płomienia, to brzmi całkiem spoko, bo tym ciepie jak jasny pierun. Sam byś jakiś morski przydał, albo miejski, może taki Tiger. Tiger, a Kai Cobra. Dobra, weźmiemy sobie chwyt pochylony. No i w zasadzie, a co tu jeszcze mam nowego? Dym to nie chcę. Taki weźmiemy się jakiś pitfok. Atak, ogień pośredni. No atak. Dobra, cisnymy. O, ale będzie haja. O, pierzyńsku. Już to widzę, mnie już aż drę. Ale ładne, patrzcie. No, dzisiaj jak już wspominałem, mamy, albo nie wspominałem, nie, wspominałem. Mamy 6... Dobrze mówię, 6 kwietnia? Tak, 6 kwietnia dzisiaj.
Czy 6 kwiecień, w sumie nigdy nie wiem jak to się mówi poprawnie. Czyli za 14 minus 4, 2 w pamięci za 8 dni premiera GTA 5 na komputery. No normalnie mnie już aż nosi. Mam już w bajtlicku odłożone, zaszporowane pieniądzory. No kurde, nie zabijej mnie jak go dum. I normalnie kupię, a beda grą, normalnie jak w to beda grą, jak głupi. Normalnie tuż wam godą. Jak już jedna do kompa, to chyba pizna te studia w ciulów tam. Co tam studia? Studia można robić całe życie. Sam uniwersytety trzeciego wieku. A GTA 5 wychodzi za 8 dni, kurde, są jakieś w życiu priorytety. Naturlich jawohl, komunisten kaput. Nie no, spoko, cieszę się naprawdę, bo tak jestem dość zajarany na te GTA. Szczególnie jeszcze po tylu tych zmianach daty premiery. Mam tylko nadzieję, że wymagania będą takie faktycznie, jakie tam głosili i... Ło, rakieta! I że będzie można w to fajnie poszpilać nawet na takim w tym momencie już nietopowym kompie, jakim jest mój. Znaczy nie... No kurde bele. Znaczy nie mam też jakiegoś złoma, to... No, zresztą wiecie jakiego mam kompa. Jak nie wiecie, bo... W sumie może nie wiecie, bo parę osób się już pytało ostatnio. To wejdźcie sobie na Hitboxa, macie pod spodem link w opisie. I tam możecie ładnie sobie zobaczyć cała specyfikacja mojego kompa. Z tą różnicą, że teraz mam lepszy internet. Teraz mam 100 na 10. Także that's the difference. Nareszcie! Nareszcie, żech coś zabił. No i to tyle. Jak już będziecie na tym hitboxie, to tam wiadomo, follow mile widzianym, bo lubię tą dużą liczbę tam oglądać, tak jak lubię oglądać słupki na YouTubie i tak myślę, a dużo ludzi mnie ogląda, dużo. Jestem znany, lubiany, szanowany, podziwiany. Lubię to. Także zróbcie mi dobrze, kliknijcie, dajcie łapkę, zasubujcie, nie wiem, włączcie adblocka, róbcie mi dobrze, róbcie dobrze wszystkim youtuberom. Nie no dobra, strasznie perwersyjnie to zabrało, wiem, ale jakieś tak się czymie się mnie świąteczny, rubaszny, śląski humor. No. Patrzcie, za 2:12 normalnie. W ogóle macie też takie szczęście na przykład, że patrzycie na zegar, jest 21:21. Albo 10:10, 12:12 i tak dalej. Mnie to zawsze jakoś tak mówię, a co to takie jest, kurde bele, podejrzane. Przypadek? No nie sądzę, czuję tu raczej rękę masońskiego porządku świata. A panowie, macie amunicję? A tu taka tasiecka malutko. No a patrzcie, plum. Fajne, to jest największa rewolucyjna zmiana a propos Battlefielda 3, że tutaj można nurkować. I mi się to naprawdę spodobało, bo to taka niby głupia rzecz, nie? Ale kurde, pomocna faktycznie. Tylko ta woda pod spodem taka, no ale to nie jest Far Cry, nie? Chyba mierzy do mnie ze snajpy, albo to jest ten cały taki naprowadzacz laserowy. Nie mam je na liście. Bardzo dobry wynik, panie Mikołaju. Więc widać, że przoduje pan. Nie no, tak poważnie to jest mój chyba 4. czy 5. mecz po jakiejś 3 czy 4 miesięcznej przerwie od BF-a. I zawsze jak wracam do BF-a, to jestem taki hura optymistyczny, że o super, on już jest naprawiony, że się będzie w niego fajnie grało. Nic nie będę więcej teraz robił, tylko grał w BF-a, nie? A potem jak się to kończy? O! Nie róbcie nam krzywdy, proszę, jesteśmy dobrzy. Bitte nicht schießen, ich bin nur eine polnische oder schlesische Partisan. Że potem mówię, wow, teraz to już całe życie w BF-ie, nie? Dosłownie całe życie Piast Gliwice. A potem jednak jakoś mówię, zaś ten BF, jakie to głupie, o Jezu, jak to szło takie coś zrobić? To niesprawiedliwe dla tych gier jestem. I w ogóle widzieliście coś takiego, że w BF-ie jak się czołga, to się trawa te łonacy? Ja tego nie widziałem, a to jest zajebiste, next genowe. Trochę głupio to wygląda, bo to tak jak ona by przede mną tak: a trawo, jestem twoim władzą, uginaj przede mną swe kolana. A padaj przede mną, rządzę tobą, jestem panem. Głupie głupstwa, zaraz mnie zabiją. Do wody, wskakuj do wody, wskakuj do wody. Ej. Zaś mam jakoś ryma. Ale pogoda już się polepszyła, już jest tak, jest brzydko, ale stabilnie, nie? Nie chciałem tu użyć brzydkiego słowa, takiego bardzo, którego... W ogóle staram się ostatnio bardzo ograniczać wulgaryzmy.
Nie chcę być wulgarny, chcę być kulturalnym człowiekiem, postrzeganym jako kulturalny człowiek. Dobra, co to se wezmę, to nic tu nie mam, to nie chcę. Worm. Dobra, i posnajpimy. Hehe, posnajpimy. Poudajemy, że snajpimy. Za mnie taki snajper. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś mnie widzieli z AWP w CS-ie. Nie, no nie godzą, tam czasem tam wlepię jakiegoś killa fajnego, ale to raczej jak nikt nie widzi, nie? Bo to tak zawsze jest, że robię świetne rzeczy jak nikt nie patrzy, a jak się nagrywa albo robię live'a, to same umfale i to jest tragedia. Ale myślę, że to nie tylko ja tak mam, nie? Macie tak, że robicie coś dobrego, to nikogo przy was nie ma, a jak pierdolniecie za przeproszeniem jakiś umfal, to zaraz naokoło jest 1000 osób. Tak się często Co to miało być, pytam. Ja ze snajperką, a ten do mnie Pieres RKM-a z całej mapy i mnie zabił. Powiedzcie mi, czy to jest poważne? Bo to me it seems quite niepoważne. Dobra, hopie, łodzią się, tak się nie używa łodzi. Łodzią się płynie po wodzie, a nie strzela z kosiary tak zwanej. Też mówiliście na to za bajtla kosiara, albo mówicie dalej? W ogóle ja na przykład ostatnio się dowiedziałem, że seksować się to mówią małe dzieci. Coś tam powiedziałem, seksować się i był śmiech, że ile ty masz lat, ty do podstawówki chodzisz. I ja mówię, wow, a co w tym takiego? Co mam powiedzieć? Uprawiać miłość fizyczną? Niektórzy też mówią tam brzydkie inne takie słowa na to, ale ja się wstydzę. Nie chcę tak brzydko mówić. No i tak, co teraz by tu zrobić? Może helikopterem. No nie jestem najlepszym zawodnikiem w tym meczu. Na to mogę się zgodzić. Zawsze mi się tu woda podobała. Jest taka mokra. Czy, no, mokra woda. Nie wiem, czy ona jest mokra, przecież jest nieprawdziwa. Takie głupoty już opowiadam. No, jak nie robię skillem, jak nie jestem kromką chleba, niestety. Znaczy, niestety, no spoko, nie chcę być kromką chleba, on jest dąbrowy. Cystego roluch. Nie no, tak na żarty, znaczy, no nie na żarty, cystego roluch, ale nie tam, nie żywię jakiejś nienawiści, ścisz tego. Co? O, widzieliście to, co zrobiłem? Także próbuję was zagadać, próbuję odwrócić waszą uwagę od tego, co się dzieje na ekranie i skierować ją na słuchanie mnie. A myślę, że jakość audio powinna być zadowalająca. 12 000 złotych wydałem na ten sprzęt audio, także mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Tak naprawdę to 15 000 do 20. Co tu się dzieje? A, proszę pana, Jerzech tako niewyspana. Tak mój dziadek mówił często, znaczy mówi. Nie to, że nie żyje, tylko dawno tak nie mówił po prostu i dlatego tak powiedziałem. Co tam się dzieje? Wow, akurat jak ich namierzyłem, to ktoś musiał ich wysadzić z jakiejś bomby wodorowej tam. A i tak wygląda moje szczęście w BF-ie. No ale daję mu szansę póki co. Na razie jeszcze się kochamy. Na razie jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi i bardzo się sobie podobamy. A jak to będzie wyglądało za 2-3 dni albo tydzień, nie obiecuję. Mogę się pogorszyć zaś... Mogę go pogorszyć, możemy się zaś pohajać, powadzić i... Może być tyle z mojego grania w BF-a. Ale zauważyłem, jest taka tendencja, że BF na YouTubie zawsze żywy. Trochę jak Lenin. BF na YouTubie wiecznie żywy. I to tak... To współgra z tym, że też warto pokazywać ludziom to, co chcą oglądać. Znaczy zakładam, że ludzie wolą oglądać, jak ktoś umie grać tego BF-a, nie? Znaczy umie grać, to takie też, nie wiem. Teraz każdy musi być specjalistą od wszystkiego. Musisz być specjalistą od CS-a, specjalistą od LoL'a, specjalistą od HOTS-a, od Doty, od BF-a. Nie można już normalnie pograć w grę. Od wszystkiego trzeba być specjalistą zawodowcem. To mnie dżaźni. Co to jest w ogóle? Tam się chyba pojazdy namierza, co nie? No patrzcie, widzieliście to? Czy tak się dzieje na prawdziwej wojnie w prawdziwym życiu? No, wow, zablokowałem kolimator do snajperki. Najbardziej potrzebny dodatek, co? Już mnie zobaczyli. Legej na zol! Cię zaszylą.
Medpack. Nie widać nawet ile mam procent życia. Gościu, rozumiesz to, że nie widzę? No, chyba nie rozumiał. Nie wiem, jak powinien się zachowywać snajper? Jakoś tak tutaj przemykać, przenikać, błądzić po krzaczorach, padać, kampić. Ja w ogóle nienawidzę kamperstwa i dlatego też... Ej, tam coś wyfurgło z tych krzoków. Chyba jakiś droniarz. No i tam pewnie są snajpery w tych krzokach i no patrzą, jak nos sam udupić. No. Godołżech. No i po tym urzech godał. No i nas naszli. Czemu to się tak dzieje? Dobra. A weźmy normalną klasę dla normalnych ludzi mojego pokroju, czyli taka, co strzela dużo z karabinu. Nie, tego nie chcę, ale to jest spoko. Ten karabinek mi się spodobał, niedawno sobie go odblokowałem. Na łódeczkę może, ale panowie strzelają do nas! Do wejnura niczym Otylia. Duszę się. Jesku, do wejnura, nie wypływaj! Bo nas zaszczylą. Ej, ale czajcie tak teraz co to jest? A, nic. Tak mi teraz przyszło do głowy, czajcie gra o II wojnie światowej. Takie lądowanie na plaży Omaha na tym silniku od BF-a. Z destrukcją i w ogóle z tym. Wow, ale by to było. EA, zróbcie takie coś. DICE, EA, proszę, zróbcie nam BF-a o II wojnie. Kto chce BF-a z taką grafiką w klimatach II wojny światowej, łapka w górę. I robimy petycję do EA-u. Będzie pisało tak na niej. Znaczy stało napisane. Proszę, EA, zróbcie nam BF-a o II wojnie, proszę, ładnie prosimy. Nie, ale poważnie, to by było zajebiste. O, jakbym w to grał. Tak bardzo chcę II wojny światowej w grach już. Całe szczęście, że tego mają... Kiedy tego koda mają nowego zapowiedzieć? No ma być, z tego co pamiętam, Call of Duty World at War 2. I jakoś to miało być zapowiadane chyba... za niedługo? Albo ja już źle pamiętam? Nie wiem, teraz już ich skupiał, szczerze mówiąc. Do okopu, do okopu! Aj, nie wyszło. No i mam nadzieję, że będzie lepszy od pierwszego World at War, bo... Znaczy, tamten był całkiem spoko, jak na Call of Duty drugowojenne, tylko tam ilość takich przekłamań historycznych po prostu była tak duża, że... Jezu, była ogromna. Co tam się czasem wyprawiało, to aż nie mogłem w to uwierzyć. Czemu nie mogę się spawnować na kumplach, bo oni w boju są. Dobra, sam się tam dopłynę na skuterze, łaski bez. Także jakby zrobili takiego koda w miarę, powiedzmy, żeby realiami oscylował pomiędzy 1 a 2, ewentualnie trójką, co nigdy nie wyszło na pecety, to byłoby spoko. Byle nie było jakichś takich rzeczy typu Niemcy w krótkich rękawkach w Stalingradzie i takie głupstwa, co były w Wawie. No i grafika najnowszego koda, Advanced Warfare? Matko, już nie pamiętam. Za dużo tych kodów. Właśnie idę snajperowi pod nóż. Bardzo mądrze. Jezu. Co się dzieje? Co się dzieje? Nie ogarnąłem sytuacji, przepraszam. Jestem nieprzytomny jakiś jeszcze. Snipers. No i przez tych snajperów właśnie tak wygląda... Ale zniszczyliśmy. Ja całkiem spoko. Szkoda, że dalej nie idzie się zespawnować. Nikaj. Ino na łodzi. A no zaraz zabiją na tej łodzi. Trochę do ciuli. Nawet już nie idzie. O, dobra. Puda się są. W ogóle wiedzieliście, że można tutaj te Solar Unlagi rozwalić? Fajnie, co? Realistycznie. Znaczy nie wiem, nigdy tego nie robiłem w prawdziwości. No! Także EA plosę, ładnie plosę. Nie, ale poważnie, taki taki multiplayer a la Battlefield w klimatach II wojny, taka grafika, destrukcja, coś takiego, ałych grą. Ale i tym kodem, jak będzie ładny, no bo naprawdę ostatnie Call of Duty graficznie było bardzo ładne, byłem zaskoczony bardzo pozytywnie. To o tak, będę grał. Niech to tylko nie będzie jakieś głupie. Kampania może być nawet krótka, 6-godzinna, byle treściwa i z emocjami i solidne multi, jak najbardziej podobne do tego z Call of Duty Modern Warfare 4.
I będę to kochał. I będę to kochał jak własne. Także takie są moje życzenia. Jak zaś tutaj zginę teraz w tym pojedynku, to mnie rozdupi. No! Nie wszystek. Nie wszystek grzech umarł. Tam są wrogi! Kurde, ale granat poleciał. A, wielobój! Dostali granatem. No ale za niedługo GTA 5, a matko bosko, przecież w tym GTA 5 to będzie tyle do grania, że tego się do premiery Wiedźmina nie ogarnie. Znaczy w sumie GTA jest spoko, bo można zrobić misję, pojeździć po mieście, wyłączyć, wrócić na następny dzień, albo za 2 godziny, zaś zrobić misję, pojeździć po mieście, porobić poboki, a w piątce z tego co wiem jest bardzo dużo różnych tam zadań takich nie głównofabularnych, nie wiem, pojechać tam do sklepu, kupić jakieś ciuchy, pobujać się po mieście, zrobić misję, bla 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 i za to kocham GTA właśnie. Porozjeżdżać prostytutki, nabić 5 gwiazdek, pouciekać przed policją. To jest kochane w GTA. No i... ale jestem taki już na ten... Tak, już czekam. To będzie takie ładne, no to nawet na tych starych konsolach było ładne, w sensie starych, no tak. Nie mam tu na myśli Pegasusa, tylko PlayStation 3 i Xboxa 360. Miałem okazję grać na Xbox... Nie na Xboxie? Na Playu? Na Playu bardziej. No tam wiadomo, no, niska rozdziałka i tak dalej, ale ogrom świata i tyle detali upchniętych na takim słabym sprzęcie w takim wielkim świecie to było i tak coś niemożebnego. A na PC to już w ogóle. Znaczy, no wiadomo, ja tam nie celuję w rozdzielczość 4K 120 klatek, to wszystkim na full, ale myślę, że to i tak będzie, że to i tak PC-towa wersja zaprocentuje, jako że dalej żyję w nadziei, że Rockstar nauczył się optymalizować, bo już Max Payne 3, który też był niby tam obwiniany, no Max Payne 3 miał rzekomo strasznie duże wymagania sprzętowe, a potem się jednak okazało, że one wcale nie są takie duże. Znaczy może inaczej, są duże, jeżeli ktoś właśnie celował w odpalanie gry na 3 monitorach ze wszystkimi bajerami na full i tak dalej, nie? Ale jak ktoś był troszkę bardziej skromny, to gra była bardzo skalowalna, w sensie można było na słabszym kompie ją odpalić na niższych detalach, czy tam średnich i chodziła bardzo dobrze i wyglądała bardzo ładnie i wszyscy byli zadowoleni, no wiadomo. A ja nie jestem jakimś takim... Ja przez 3 lata byłem konsolowcem, najpierw przez dłuższy czas Xboxem, potem krótszy czas Playem 3 i z tego okresu została mi taka ładna cecha, że nie jestem jakoś niesamowicie wymagający co do grafiki. Znaczy... Lubię ładną grafikę. Lubię sobie ustawić wysokie detale i żeby były ostre tekstury i ładne efekty świetne i bloomy, blury, HDR-y, bump mappingi, tesselacje i to wszystko. Lubię to, nie powiem. Jestem facetem, jestem wzrokowcem. Lubię jak rzeczy wyglądają ładnie. Ale nie... ale akcja poszła. Ale nie jest to zaś takie uber ważne. No na przykład... BF-a gram też nie będę was okłamywał, BF-a w dużej mierze ogrywam, bo jest po prostu grą bardzo, bardzo urodziwą. A po tych wszystkich łatkach też działa całkiem spoko i mogę w wysokich detalach, w wysokiej rozdziałce Full HD pograć i mogę go wam w takiej rozdziałce i takich detalach pokazać bez większych problemów. Jak to powiedziałem, to się zacięło, także już się nie odzywam nic. No i jest spoko, jest bardzo spoko. No. Lubię ładne gry, ale nie jest to jakby, po prostu, nie dominuje to nad innymi jakby w grze, powiedzmy, nie wiem jak to określić, wartościami. Znaczy no grywalność, oprawa dźwiękowa, fabuła, jeśli chodzi o single i tak dalej, wszystkie mechanizmy, to jest mniej więcej to tak wszystko stoi gdzieś na równi. Nie piedestałuje, jest takie słowo. Nie wystawiam, nie wywyższam. Nie dowom na piedestał grafiki ponad wszystko. Ale lubię jak jest ładnie. I dlatego też mnie cieszy, że wersja PC-towa GTA 5 będzie tą wersją, jak można się domyślić, najładniejszą. Ale to już najładniejszą. Zresztą powiedzmy sobie szczerze, w GTA grafika nie jest aż taka ładna, bo tam po prostu rozległość terenu i ilość opcji, które tam są, aż są przytłaczające. Potroszę. Gdzie też przy okazji właśnie warto zwrócić uwagę na ilość upchniętych tam detali, typu, że postacie się pocą. W ogóle zwróćcie kiedyś uwagę, jak zachowują się klapki, takie laćki w GTA 5, jak one realistycznie się
odklejają od stopy i super, to nawet na tych starych konsolach było. No, także to i tak będzie piękne. To nie trzeba będzie tego, myślę, odpalać na rozdzielczości 4K i wszystkich opcjach bajerach na full, żeby... O, chałupa się into! Żeby stwierdzić, że ta gra jest naprawdę śliczna, bo już na starych konsolach była bardzo ładna, na next genach... A, jeszcze ten tryb pierwszoosobowy, to jest w ogóle też fajny bajer. GTA przecież w trybie pierwszoosobowym to jest kompletne w ogóle novum i dziwadło wręcz, można by powiedzieć. Ja bardzo chętnie sobie to sprawdzę. Chociaż nie wydaje mi się, żebym przedłożył ten pierwszoosobowy tryb na trzecioosobowy, bo jednak no GTA stricte kojarzy mi się, przynajmniej te nowożytne, od trójki wzwyż z trybem właśnie takim trzecioosobowym. Ale ten pierwszoosobowy jako ciekawostka na pewno sobie sprawdzę. Mecz dobiega do końca, nie osiągnąłem tu nic niesamowitego, Nobla nie dostanę. O, no, oczywiście ktoś musiał mnie zajść od tyłu i spenetrować mnie odtylcowo. No ale przynajmniej pogadaliśmy se fajnie, znaczy ja pogadałem do was, a wy możecie pogadać do mnie w komentarzach. I przychodzić na live'y na Hitboxie, tam możemy pogadać bez mała bezpośrednio. Jako że opóźnienie na czacie jest tam około 5 sekund. A i tak jest spoko. Można sobie odpalić tak BF-a i pogadać, coś typu udawać, że się strzela i jest akcja, jest animacja. Wszystko jest bardzo fajnie. A ty latający pierdolcu, co ty myślisz? Nie mocie. Pieresz. Niedobry pan. No, jak jego snajper trofią, to go zabił, a jak go szylą, to ją nie zabił. I czemu to tak jest? O! Jeszcze, że zabił przeciwnika. No, nie wyplumknę tutaj chyba. Już na liście płac, że tak powiem. Do końca meczu. Ale nie będę też płakał z tego powodu jakoś szczególnie. Może teraz snajperem się uda jeszcze tą chwilę? Chociaż nie wierzę. To jest tak, Wiecie, z czym mi się kojarzy to, co się dzieje w tym meczu? Wenn wir sündig sei de Kirche ging, zwar immer so, bleiben wir vor der Wind beim Kratschen stehen, zwar immer